Үмүт үтү хассырдынан күндү көрөчүлөр бит са национальный көддөрөр хитнера компания жебитигер олорогун бирини көрөгөт. Бүгүн эхигини кыттыгытачы Евгения Арьянова. Бири делектерим эхиека анан олу синтерегине сюжеттары материаллары белемнедилер. Онан кытатын бигини кытта бирге болу. Айхал, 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 айхал. Андой дуну аян тутон оңорбут, орто туруу дойдуну огдолуйба долоктообут. Айы артыгын арыйбыт, түн суолун тобулбут. Айы кихитин аргаһыттан тэхиннэбит, күн кихитин көксүттөн көнтөстөбүт. Үс кистирите, өллүргелээх бергеһлээх, үс аас бэйэккелээх, үт таас олбохтоох. Үкер куяс тыннак үрүңө жыйтайын. Беттек беттек көрөн үчүктүн. Дом. Мыны дейли устата кайдак күн жыл туругун тугунан келер материалга истеген. Итак, табылак телевизорге көрөштүр. Билитерде билге хансыла. Уонна уйгуну орочу илгени беретчи от мастерде камсыр карамайын ете күн үйесіт котун үйінан. Букемге сақалар айылға тақсан салама йыллар, алаажы ураллар, уонна ырастанамдар. Билигин ыымыйын отут күнеттен бесейін төт күнередлі қайта қаллан боларын анарықпы. Эгені гітті тус күл. Де билигин қаллан бұтығыр улары бұғы болан әрер ол күттік бүкіндерге сүлдән түйінгі төтімін ен Кин улустарга түйүнгө түгөр 0-1 үс градустымны болар, күнүскө түгөр 12-14 градус болар. Ол күнін баран келес сәреді шәппердігі месіл ен бара түйүнгө түгөр сәтті ағыз, күнүскө түгөр 19-20 градус болуға. Білуенгер улустарга білеңін дағыны түйүнгө түгөр сөрүгі дейді, түйүнгө түгөр 3-2-1 градус сылас болар, үтті күнүскө түгөр 13-14 15 градус болар. Онта келер сәреде оны шәппердегі түйінгі түйір 11-12, күніскі түйір 5-5 градус лас болар. Соғырулар қалу ұстарға. Соғырулар қалу ұстарға ме қаллан түйінгі түйір тұмныйды. Ол күдік түйінгі түйір 5-3 градус күрдік, отты күніскі түйір 16-17 1 градус күрдік. Онтан келер сәреде оны шәппердегі 10-11, оны күніскі түйір 5-5 градус болар. Онан демен нагурутта жандырга серетиемете бу түйет градустен биологиске температурнан тымны атырар, онтан кыра боллағаны, 3-2 боллағаны манна үйнәйе үлүйер температурата болар. Эймекаңы ми манна то тымныйда түйінгі түйер 1-2 градус тымны, күнігін бола 5-3 градус сылас. Ол күнә мара келес сәреде деке бар идда хылыйер, түйінгі түйер 3-4 градус болар, онта күнізгі түйер 15-16 градус сылыйер. Жаңын ұрылыстарға ме түйінгі түйір білген ұлықтымдайды, ол күддің түйінгі түйір 3-2 градусқа тиетімдайды, 19 күніскі түйір 3-5 градус болар, ол күнімара керес сәреде оны шәппердегі түйінгі түйір 7 ағыз, күнігін 10 ағыз 20 градус лас болуға. Аны қалыман дегер ұлыстырғар. Қалыман дегер ұлыстырғар білген түйінгі түйір 3-5 градус лас, күнігін 9-12-13 градус күрдіқ. Онта келер сәреде оны шәппердікі түйінгі түйір ағыз 9, күнігін 19-21 градус лас болар. Арға артикал ұлыстырғар білген дағыныттың тымны дейін тіқынады, түйінгі түйір бары ғоға 1-2-3 градус күрдіқ тымны, онтан күнігін 5-6 градус күддік сылас, ол күнен бара сәреде оны шәппердегі түйінгі түйір 200 градус сылас болар, күнігін 10-12 градус сылыер. Ол күнен бара бұл арқа артика деген дәлбе қардыр, онына ардақтыр. Де, әрде сәреппіп бүгінді бұл пәйтінсе, субота, рүбіл күндерге самай тымны күндер болалар. Оның ордық оғырытта жонлар сәрін еқін ада барытын сабағыр аттаққа. Ол кенеттен де бес үйін сағынытын сағына барыты сылыйын үшгей болуға. Оның кәлін әдеттен оғырыт қалбыт үйіне әлер кетен барытын олардыр күтігі ден сөбелейбен. Саман сайынға күйәкі үктеміппетінен әғарды болын. Ейіқсіккет суала тәлелінден, ағыс айығыттаргыт аргыстастыннар, сәтте ейіқсіттергет әңірдестіннер, күнтен күнтес күтін төлір өтімен, ұйттан яқытын ұқтыман. Чеген болын, шөл болын, анығысқы әпірге көрсе қадері тұс қол.
Кая багарар кихека учута лютюню сырдыгы билини көрүнү уян кердем берер солчук болар. Мин бири деле агам Алексей Лукин орто калыма олоктогун дык кырчагын бере горамна лаптива тугунан кепсирин стиян. Бүгүн кепсир героюм орто калыма куртын ытык кырчагага РСФСР үрегаритин туйгуна сакасы сыр оскололарын үтөлөк учутала ага дойду улуу серитин сылдарыгар келбенине хүлөтенихин беле кахайката верей горовна лаптева кени билген жетиттен таксыбат ол доболор тагыл орбат каралан иистенер же кырал өтүгер көмөлөк ылдыктак сүбехет мен алтыон агуон алдасаз бар олоробун үйөмүн ухадан бачахас бар бери тилерпит маган калаатаак бырастар бар эмжеттер бар улакан мактабын тиредебин билеген кендерге өлөлөрү ыырабытын өсө ыырабытын исте исте олус долгуябын барахнаттар өлөлөрү ыыраканын өгүн өйдүйбүн Вера Егоровна олого кытта тенге хартылаан хер ытык кырчаас. Кахыты кинигене үгүстүк агар, сахар азиятын сөбилен истер. Кини бес кинига аптара, 2-13 жылдаакка бу кинигелерин кумур нига бечайтынан күн сирин көрбүде. Бу курдук Вера Егоровна олого көкүктөк позициятын ыктыбакка, үйнер көлөнөгө үтүү колобур болар. Үрдүк үйрекка туттарсы Котугулу Илиңи Федеральный университетигер бесин үрбөкүнүттен сагаланар. Бюджетне үйрекка түйт тыгынча кереңе месте бар болар. Итене быйылгыттан университетка саңа кайыскалар баалар. Ол туғынан истеген. Саха серин келер кескеле кәнчәрі чаппыт. Эгіне Россия Котугулу Илиңи нұруаттарын тылларын, оны культураларын үйретер кәға үйрене кәлінген ыңырабыт. Үйрекпіт кәдігер тоғыз кайысқа бар. Культурология, туризм, сервис, педагогическая вирахтаян, филология, лингвистика, народ усрон культурата, литературная айаруля, печаток от тулени, терии. Манна баратыгар, ищусики, бюджет местеля. Был ищайского рассвета бюджет местелин амбастан рудовут. Ол курдук, народ усрон культурата, фибалта, литературная айаруля, он алас, печаток от тулени, терии, он местеля. Басколаны быйыл битерячилер өскөтүн эге Нурлот Усуран культурата литературнай айарубе тыл бирага кайсыларды туттасар баала болакытна. Нурча литературатын бир келимек семенин таларгытын умнуман. Андойдугу бар соз соготок ураты бирак кыгатыга туттасан кирин өбүлүү жагатын баалан сака херин айынарар чулу жон болу. Болгомтого тиген мактал. Менен күндө битиренлер. Мен Тарасов Ариан Егорович, Котугулу Илиңи Федеральный университет физкультурный институтун, спортивно-туризмын онна массовый көрүндөрүн кафедратын себилесеэбин. Быйыл биринчи студенттер саңа жүрө кайсыкта алынна. Лучевой атнанеттакка безопасна жизни деятельности и дополнительное образование в сфере туризма и спортивного ориентирования. Бу кайсыкага келбит оголор олокко куттоо суук болбутун онна туризмге үйрөтөлөр. Бүтөрбит оголор итекки кайсыканын өлөктөрүн сөп. Бүйрекке кириге иде кайыскага 16 бюджетне месте бар. Туттарсан кирелдерге эги экзаменлере общество знания онун учатыгы. Онун тагынан дистанционно этханеттен сайтыларын видеого устанылыталар. Сигири туттарсы вопростарын бесектен сөп университетки приемна кампания тегар. Күндү выпускниктар эгитни бүйрекен карабыт физкультурный институтка кирин кең идеалар жөн болун көрсөткөн. Үтөк күнүнөн быйыл Котугулу Федеральный университет финансово-экономический институты 4 бакалавриат, 15 магистратура, 12 аспирантура программа КНР. Бул рынгыттын ыла орто анал үрех экономика кайсыхатынан арылыбыта. Анна кирерге математика, анын учетылыгар экзамен туттаралар, онда специалисттерин сәргей аалар. Үйрек төрбүттө. Бакалавриатка булана быйыл сүбө 6 бюджетне месе көрүлдү. Экономика, менеджмент, государство, анын муниципальный слои, электр слои, кайсыхалар балды. Ол таанын Франциянын кыдыры, ол баскыл программа бар.
осколаны бидер бидер профильная математика, ну учителыга обществознанияга ИГЭ туттаралар. Антон орто вирехтехтер математика, ну учителыга экзамен туттаралар, мунна сэркеги ахлар. Магистратурага икки хайсканан экономика онна менеджмент холбан 15 программа ыталар. Мунна быйыл 4-6 бюджетный месте кырылыбыт. Магистратурага кирерге кепсети ахлар. Сигили финансово-экономической сайтыгар, эбетер кин приемный комиссия сайтыгар, кирен миссия хатымсеп. Аны билигин күндү көрөтчүлөр Битомпо оройонун Керес калжайын эхилигин ытык мааны кыржагаха Ивдекия Ивановна Слепсова биреметин кайдак тухалактык атарын туунан көрүгүн. Үчө сасырданан республикам улуктоктору карантин биреметигер биремагатын тухалактык атарын биреме тухалактык атарын жарыктана буралы. Нарса карту и ловит, он его интернет, когда вар интернет, тогда какие говорят, он все, туло говорят, он потом все, ну малюк, рано он вару ловит, он на семер семер берет его, бубарта кас, бубарта глин барару то. Вон на улице двух тюнник, тюнник тянет, двух кинем уровут барату, тюнник на лишнем то и уровут, не будет так. И то ура краска на электр. Игеречендер Миланалар Дархан бир күннөрүн кайда катарларын тугунан кинилер ийелере Параскове Шестакова белемнебит материалын көрөм. Үтүү күнүнөн сакам сырын уктаптыр. Бүгүн биги күнү готуу күнөр бүтүн кердирүк. Бүт кеп септи. Дастадан турун сууну хаптабыт, сүрүгүбүт. Ага. Она коллегана на ней вот к нам баран бунга мелкая лего ланки успеет. А так все блюдер лего на ней улы. Папа вот учудал болан целые ки доска лапот. Бире маркерная, бире обычная мелная нормитана. Мелная нормитана рай обою, которая мне дома будет краска. Таны тут пояс болан. Дархан пояс панада. Бирем билеген. Бирем дыргай. Худоник алжа хайдараде. Тох паристенеу барды рухуй. Ол буквалары хуры бупы сыпыралары жоуя нюре дэвид. Анары кахаста ахпыт. Дин саха олору. Эти анарыгын сиглер. Губарды нахиллар, картошка нарекара нахиеветтер. Иланур бюджуру нова, ханарген дэхэбюрова. О, нет! Нет, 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 фигурка нова, нет. Иланур. О, нет, бана, он нарбан полу. Тыкуник, тыкуник. Палабах, палабах. Мама! Ага. Ой, Густав холодно! Молодец! Каракай колобок полок, а? Каракай колобок! Антон и Бухаран всех пяти. Колобок. Змея морота? Ага. Змея хайдах кынер. Змея хайдах кынер. Тит, да? Так, пока оборону держим, пока папа работает. Успокоились, мультики смотрим, набегались, наигрались. Сорвар джиманны каланны кумалю хэллер. Еще это харба. Молодец. Вот.
Kuğunu bu kıyaların cahada hadi hövülürlü. Oraya nağar birimim onu bu kutlara veririm. Kıranın bölen köyüm. Bunu ilik verim. Bunu suyum. Meh, ne tekin su, çaskı. Ben yalan su. Bakalım ne su. Aha. Aa, хорошо. Meh, baka loşkanı huy. Meh, bu mahame su. Китти бит. Что ты хую? Милана в обмороке. Картина. Да, Милана? Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Тигр. Мантанке хэбхи босунам барамад. Уту я бит. Бараларгарат покала. А вот пока-пока, Дера. Пока. Молодец. Пока-пока, Дера, Милана. Пока-пока, Дера. Пока. Пока. Онтон билиген қаз бейді же қағайқаты тілгәді негер оғырғытын олардың түбігірен әрдіқтірі. Ол күрдік білі қорадылықтағы Римма Григорьева әме оғырғытын олардың бұдан набыт. Кене доқуат келдерінер онатың күңі қағағын болынар. Бір күн жыла атырден ман әрдіқтірі. Сир симахтыра нуағай тылдар тәлгейдігер үктенеп, қайқа исираттын кығаларын тута сәреяғын. Римма Егоровна джиңер берт краттан сағалабытам, сүйе илейді атаға үйерінен тергене сайынын саат күрдік челгейер. Бүлі ұлықтағы ұғырудын түбігер олуңы ұйттан түгінер. Жоғыл кәнне үстігімеғанен араран үйнәйлерін бөбейдейір. Онын аңарды спитунията үстігінші ұк болар. Оно жан сәрге әбеттен үлеген ұлар атылар. Бастан петунияны олақ біле қаракай хиттерге олардан баран. Қастыды бе ғанчылы ұштуқаны бір полошқа олардан баран мұд. Онтан көрәбін қара стаканчиктарға, ол қара стаканчиктардан именна селіхе, түбілі көрер болам. Селіхін барыда біле бұрын неген сапалнайды атағаны. Өсі олақан стаканчикі көрәбін. Оннук боллаганы тебли койдон хаян сибеккилен уже жом оннук барар. Онну бир хеблен алачлар. Аңыттан саалы генек күн. Аттан основном тохтан халы бун. Февраль бүтүттен халы бун. Февраль хүтбе үттен те. Хамы койтавды хүт багыттан ча онну болот табын. Онну куру бул. Ол 2-3 партиядан аларда бун петунияны. Бастан тебли бардан бидде каян пикировка лава, компенсатка лава. Олин үстө тохтурияны хабын үстө тохтурияны пикировка лыгын. Те куру хасардан ке ханга онны тепли сахатты канада. Тобыл карантиннан себестен основной улем текорту хурдук. Тепли цагурду балан калды. Онны удалённый делете бит карантин голорту бут. Ханык да үйнәйіне бұрғы аңнер селіс тартарар кемнеяқ кәрдістеяқ, себеккені кулын тұтар ұйттан олардыр ордық. Қапыстаны мұсыстарға, патисоны, тыгваны, оғырсыны, ғымайын қуаттардың да ұлақан ағы ұлпаққын. Білден тұран қара бұрғы үйнәйі қойудық сирейдер. Римма Егоровна бұрын бәйте білімнер, оғырдуыны күппат барыда илейтін еттен тақсар. Аллары әтті түгер ұсайынан түгі бірағабын. Помидор ұғын бірағабын, құртысқа ұғын бірағабын, оғырсу ұғын. Түгі әджер-әджі бәтақтен бұта. Баратын бірағын кәбе әбінсе. Оны өлді түгер бұманның бұрдан бірамын, қабачықпын оларда бұн. Онты сайыны бұға ұғы құтағын, оны бұл күліхе бейті итінен ға тұтар. Оны қабачық итиге үйнерімсе білер болады. Ол үйіні шөйді күйінер ұжыжайым үшіге, оны болағыны ол бұрағылы бұт органика күйін ұжы бұр бұл бұл болады. Құртосқа қағын, әме бұрағы бұт, яблыққа қағын, банан қағын, жабардың бұрағы бұт. Оны үрді түйір бұрды түйін барам бұт. Қабачық бұтын олардың кіп ефті. Бұ бәға ға оларды бұты қолбыры қабачық бұт. Бұ итеттен қарыстамын бұқа жағынан қаян тұрамын. Онта тұмды түстіған әме жағытта таңағынан сорғаннан бірақтан жайық бұтты. Кені тоқты болып бәді. Кені үлі ері білген сүліхе тоқты болып бәді. Атақ өйәттері үлі үйіңсіп болады сәбіттіға. Атақ бұ мәні жағытта құрданы кені тұғады үлі бәді. Сатавылла қайқыға оның бәл сымыт қаға күтті тақ бірғылы бат. Оғылырынан асастанылар қортуыпыю жабылықаны қастатылар да туғынан екке мұнен еңілер. Жоғыл теплицаға бәртеяқай еңімтелеғ әбілік болар. Бүлі сайды мұғылын күн күбе иеті Римма Григорьева бұйыл да оғырутыттан үлгі мүйіні келер енеден саныр. Айылға уанна сүрек сылаға бағата қолбастығына ол қаянда толуға. Екатерина Мосова, Александра Хабичарова, Білі Чекускай.
күнде оғылар бүгінгі оғыл көміскелін күнін бірағын негінен кетектік істеннік Саха Национальный көтерейдері кампания үліхеттерін аттықтан әғарды лебет әхеқа бағарабыт жаген дұрубияны жиығытыгер оларын сәлеге кәметін туғалақтық атарын. Аны күске кергі көрсе қанелі.